ווען א איד וואלט געגלייבט אז קדוש יושב תהילת ישראל מיינט אז דער רבונו של עולם זיצט אויף די מויל פון א איד און קישט יעדעס ווארט וואס קומט ארויס, א ווארט גמרא, א ווארט תהלים, א ווארט משניות, א ווארט א אידיש ווארט, א ווארט רעדן צום אייבערשטן, קישט יעדעס הייליג יעדע אידיש ווארט וואס קומט ארויס, וואלט ער נישט געהאט קיין נסיון פאר קיין רגע, וואלט ער נישט געהאט קיין נסיון פאר קיין רגע, איך האב שוין אויך געזאגט כמה פעמים, און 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 א איד איז געקומען דאכט זיך ר' שלמה זלמן אויערבאך, א עצה, א עצה אויף אויפשטיין צופרי, אויפשטיין פארטאגס לערנען, אויפשטיין פארטאגס דאווענען בזמן. דארפסט א עצה? א בחור דענק איך, בכולל אינגערמאן, האט ער געזאגט, דארפסט א עצה אויף אמונה? זאגט ער, ניין, אמונה דארף נישט קיין עצה, איך האב א עצה, איך דארף א עצה אויפשטיין פרי. דו דארפסט א עצה, דו דארפסט א עצה אויפשטיין פרי, איך וויל דיך פרעגן א שאלה, טאמער וואלסטו עפענען א גראסערי היינט, גראסערי דארף זיין אפן פרי זיבן אזייגער מענטשן קויפן פרישטאג, טאמער דארפסטו זיין זעקס דרייסיג, טאמער עפענסטו היינט א גראסערי, גייסטו מיר מארגן קומען פרעגן א עצה צו זיין זעקס דרייסיג אין גראסערי, אדער דו גייסט זיין אין גראסערי? זאגסט אוודאי וועל איך זיין אין גראסערי, איך עפן דאך נישט קען איך פארמאכן די געשעפט. נו, אלא מאי, ווייל דו ווייסט דאס איז דיין פרנסה. ווען דו זאלסט גלייבן אז איין טאג אויפשטיין פרי דאווענען זמן קרישמע זמן תפילה לערנען פארן דאווענען אויפשטיין עבודת השם איז ה מאכט אסאך מער מיליאנען וויפיל דו מאכסט איין טאג וויפיל דו מאכסט צען יאר אין גראסערי מאכסט אסאך מער ווערט דארפסטו א עצה אויפשטיין דארפסט קיין עצה דארפסט א עצה מער גלייב נישט גענוג שטארק זעלבע זאך זעלבע ממש די זעלבע מעשה ירושלים אידן לעבן שטארק דערמיט, רבי שאול יצחק ראבינאוויטש פלעג אויך אלץ זיך עסן, מען גלייבט נישט גענוג, ביסט א משוגע, אמונה פשוטה, מען באקט נישט אריין גענוג שטארק, אמונה פשוטה, האט ער געזאגט אז די זעלבע מעשה, כ'האב שוין געהאט אויך כמה פעמים רבי גמליאל ראבינאוויטש שרייבט, רבי גמליאל שרייבט אין זיין גליון, א בחור, א בחור איז געקומען ער דארף חיזוק אין עבודת השם, ער דארף חיזוק אין התמדה, ציט אים נישט צו לערנען, זיצט אין ישיבה, נישט קיין נערוון צו לערנען. און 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 האט ער מיר געזאגט באלד קומט ארויף רבי זונדל קרויז ער געהאט א מחותן רבי זונדל קרויז ער לעבט שוין נישט א איד א צדיק געווען און און ער קומט באלד ארויף האט א שיעור איך האב איהם זייער שווער צו כאפן אויסגערעכנט יעדע מינוט אזוי האט ער נישט קיין צייט צו רעדן אבער ער קומט ארויף דא ווארט ער וועט אנקומען און מיר רעדן מיט אים ער וועט אריינקומען שוין מען ווארט אויס רבי זונדל קרויז קומט אריין צו זיין שיעור חברותא צו רבי גמליאל אינדערהיים רבי גמליאל רופט זיך אן, דער בחור דארף א עצה. וואס איז די עצה? ער דארף א עצה אויף חשקת התורה, עס ציט אים נישט, ער זיצט אין ישיבה, האט נישט קיין נערוון צו לערנען. זאגט ער די זעלבע ווערטער רבי זונדל, זעט אויס די שליים אידן האבן געלעבט דערמיט, די שליים אידן האבן מער געלעבט דערמיט. איז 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 האט ער זאגט רבי זונדל, די ליטווישע אפשר מער, כ'ווייס נישט פונקטליך, עפעס אזוי, האט ער געזאגט, די פרישה מיינסטו, זאגט רבי זונדל, דער בחור דארף א עצה אין אמונה, דארף חיזוק אין אמונה, זאגט דער בחור ברוך השם, הרב קרויזער זאגט ברוך השם, ברוך השם איך דארף נישט קיין שום חיזוק אין אמונה, אמונה איז גוט אני מאמין, זוך א עצה אויף התמדת התורה, דו דארפסט נישט קיין עצה אין אמונה, וויפיל וואלסטו געלערנט ווען איך צאל דיר א דאלער א מינוט, א דאלער א מינוט פארן לערנען, בחור מאכט א חשבון, א דאלער א מינוט מיינט צאלט מען זעכציג דאלער א שעה, איז צען שעה א טאג איז 600 דאלער, צען שעה א טאג מסתמא זיכער, אפשר מער, 600 דאלער א טאג, און שקלים איז עס אפאר טויזנט שקלים. צען שעה א טאג, אה, דו דארפסט נישט קיין חיזוק אין אמונה, אז דו באקומסט א דאלער א מינוט פארן לערנען גמרא קענסטו לערנען צען שעה א טאג גמרא, און אז דו ווייסט אז מען צאלט פאר א מינוט תורה טויזנט מאל מער, מיליאנען דאלארן, אסאך מער ווי ביליאנען, כל חפציך לא ישבו אונז האבן א השגה ווייטער די זעלבע זאך, מרמא פראקטיק, עולם איז מלשון העלם, וואס הייסט די וועלט וועלט, ס'איז פארהוילן, דו זעסט נישט גארנישט. זעהט נישט גארנישט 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 איז פארהוילן, דו דארפסט חיזוק אין אמונה דארפסטו האבן, דאס גלייבן וואס שטייט אז א ווארט כל חפציך לא ישבו בה, יפה שעה אחת יהיו מעשים טובים בעולם הזה, עס קומט חודש אלול, לאמיר זאגן לאמיר נישט מאכן קיין גרויסע קבלות, די פשוט'ע קאפיטל לדוד און זאגט צוזאמען א טאג, א טראפ כוונה אריינלייגן, אזעלכע לעכטיגע ווערטער, כ'מיין יעדע ווארט אין דאווענען איז לעכטיג. אבער ס'איז ממש אזוי ווי שטייט השם אורי וישעי, דער רבונו של עולם איז מיין לעכטיגקייט, איך האב נישט מורא פון קיינעם, איך לויף אליין אריין, איך איז א קאפיטל פון בטחון, א מורא'דיגע קאפיטל פון בטחון, איך האב נישט, בעצם די קאפיטל לדוד, צו זוכה צו זיין צו א גוט געבענטשט יאר איז בעצם אזא בחינה, ווי צו האבן פריער געשמועסט, ווען א איד פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן, ווערט ער העכער דעם מזל, קען קיין שום קטרוג נישט האבן, ווייל ווייל ס'איין אויג לבד האט קיינער נישט קיין שליטה אויף אים. איז א איד גלייבט, זאגט ער, אז א איד זאל גלייבן, זאגט דער תולדות פון בעל שם טוב, אז דער אייבערשטער זיצט אויף די מויל און קישט יעדעס ווארט, ער וואלט נישט געהאט די פאלשע עניוות, וואס בין איך, בין איך א זינדיגער מענטש, מיט אלעם, שטייט אין ספרים הקדושים, אז דער איינער פון הלכות מפרשי בעל התניא, מפרשי בעל התניא הלכות תלמוד תורה, נישט אין תניא, נישט אין ליקוטי אמרים, נישט אין ליקוטי תורה. און נישט אין די מאמרים קצרים, אין הלכות תלמוד תורה שולחן ערוך הרב זאגט די תניא, יעדע איד זאל לערנען, און לערנען און לערנען, כאטשיג ס'שטייט א לאנג א איד איז נאך א בעל עבירה גייט די תורה פאר די סטרא אחרא, אבער אמרו חכמי הקבלה, מקובלים זאגן אז יעדע איד גייט סוף כל סוף מתוקן ווערן, צו אין דעם גלגול צו אין נעקסטן גלגול, כלא דך בין הנידח, יעדער איד גייט צוריק קומען, גייט צוריק קומען, וועט ארויסקומען GPS ביים רעדן, איך האב עס אויך געזאגט שפעטער, האב איך געהערט אנדערע רעדנער זאגן עס. אז אז וואס קען מען זיך לערנען פון די GPS איינס מיט זאכן? recalculate, אייביג דא א וועג צוריק, נישטא אזא זאך מער ביסט פארקראכן. ער האט שוין געזאגט 150 מאל אז די וועג אנצוקומען צו קאנטרי איז דאס מאכן דא א רעכי, ס'איז אמאל געטרעפן אז וואלט מען גיין און קויפן, ער האט געוואלט גיין קויפן עפעס אנדערש, ער קויפט צו עסן, פייפט אים אן, וואס זאל עס קענען טון, ער קען נישט מער ווי שרייען און רעדן. מיט אים שרייען קען ער, ער קען רעדן שטיל, רואיגן טאן. און ווי קאל, ער געט דיך א נייע וועג, ביסט פארקראכן, איך גיי דיר א נייע וועג צוריק צו גיין, וויפיל דו וועסט פארקריכן, עס פארן ביז מאנטריאל, וועט האבן די זעלבע רואיגקייט, ס'איז אייביג דא א וועג צוריק, אבער עס איז א נאר רעכטע וואס קענסט דיך נישט פארלאזן אויף דעם, ווייל א מענטש ווייסט נישט, קיינער וויל, קיינער נישט זיכער ווי לאנג ער איז דא, ווי לאנג א מענטש איז דא, גייט ער שוין באלד שרייען עוד בו נשמתו קבלתי שיבת יציר אדמתו, יום כיפור שרייט מען אז נישט דא נאך אזעלכע חיזוק ווערטער, מוסר ווערטער, תוכנ'דיגע ווערטער ווי די יוצרות פון יום כיפור, די אלע סליחות ווי מען רעדט, דער אייבערשטער שטייט ביי אפענע האנט, און און מנחה פשוטה לקבל שבים. און די אלע זאכן, די ספרדים זאגן שוין סליחות, ספרדים שטייען ראש חודש פאר פערציג טעג שטייען זיי אויף, און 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 שטייען מיר נישט אויף צו סליחות, און זענען ביז ביז א וואך פאר ראש השנה, אבער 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 אביסל צולייגן מחשבה, אביסל א קאפיטל תהלים מער זיך אריינלייגן, אביסל טראכטן ווען מ'זאגט לדוד זיך פאר א רגע אפשטעלן, וואס זאג איך דא, וואס זאג איך דא, טראכט מיר למחנה לא יהיה לי, איך האב נישט מורא פון קיינעם, איך האב בטחון, איך האב א גרויסן באשעפער, עס קומט א נייע געבענטשט יאר, מיט בטחון וועל איך אויספועלן, און זאגט דער בעל שם טוב אז דו גלייבסט אמת'דיג, די חורבן וואס דו האסט, יעדע איד זיין אייגענע חורבן בית המקדש קומט פון צופיל עניוות, האב איך געטראכט על דרך זה צוצולייגן, אז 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 די זעלבע זאך די גמרא זאגט ווייטער, אין גמרא פון קמצא בר קמצא פארציילט די גמרא וואס אירע ארעמקייט איז געווען אין ירושלים, אז ס'איז געווען עפעס א רייכע פרוי וואס זי געשיקט איר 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 זי געשיקט איר דינסט איינקויפן די טייערע מעל, זעמל מעל, טייערע מעל. עס איז געווען אז ס'איז געווארן אזא הונגער, ס'איז געווארן אזוי אויסגעלאפן פון, אז ס'איז שוין נישט געווען נאר זעמל מעל נאר די ביליגערע מעל. קומט צוריק ס'נאר דא די ביליגערע מעל, גיי קויף די ביליגערע מעל. קומט זי צוריק אז ס'איז שוין נאר דא די גאר שוואכע מעל, די שווארצע, בקיצור קומט זי, גיי קויף די שווארצע. קומט זי צוריק, ס'איז שוין נאר דאס שוין אויך נישט דא, איז שוין נאר די גאר ביליגע, יעדער ווייסט אז שטייט אין דעם גמרא פון קמצא ובר קמצא אין צענערענע שטייט עס. איז למעשה האב איך אריינגעלייגט פארוואס פארציילט עס די גמרא? פארוואס פארציילט די גמרא די מעשה? ביים חורבן בית המקדש איז געווען טויזענטער טויזענטער אזעלכע טראגעדיעס וויפיל מען האט געהארגעט וויפיל אידן, יעדע זאך וואס איז אין די תורה אריינגעקומען וואס חזל איז ברוח הקודש, האב איך געטראכט צו על דרך זה ווי די תולדות ברענגט פון בעל שם טוב, אזוי ווי די גמרא פאר די בעל שם טוב האט געזאגט, די גמרא פארציילט די מעשה פון קמצא בר זכריה בן אבקולס, קמצא בר קמצא, ווייל מען האט געהאט צופיל עניוות, געווארן חורבן בית המקדש, דאס וויל אויך די גמרא זאגן, יעדן איינעמס חורבן איז על זה הדרך, אויפן זעלבן אופן. קענסט שוין נישט לערנען גמרא תוספות בעיון, ביסט שוין געמוזט ארויסגיין פון כולל, ביסט געגאנגען ארבעטן, יא מאך א שיעור גמרא רשי. קענסט שוין נישט לערנען אז א מענטש האט, זאג א קאפיטל תהלים יעדן טאג, כאפ וואס דו קענסט, טו וואס דו קענסט, דא א לשון פון הייליגן דברי חיים אין חמדה גניזה, א איד קען דאך אייביג דינען דעם אייבערשטן, קענסט נישט, זעץ דיך לערן, קענסט נישט לערנען יעצט בעיון, האסט נישט קיין קאפ, דיין קאפ איז נישט דא צו טראגן, לערן פשוט, קענסט נישט לערנען אפילו פשוט, זאג אביסל תהלים, קענסט נישט זאגן אביסל תהלים, גיי נאך געלט, קענסט גיין נאך געלט, גיי אין מקווה, טו עפעס פארן אייבערשטן, טו עפעס פארן אייבערשטן, לשון, איך האב געזען אינגערהייט די יארן, ס'איז נאך אין כתב יד נאך שוין געדרוקט, רבי ר' מאיר האלבערשטאם, רבי שלום לעזער'ס איידעם, האט געהאט דאמאלס געהאט אין כתב יד, פלעגט ברענגען copies אין ישיבה, נאך שוין געדרוקט חמדה גניזה, האבן געהאט די כתב יד זשמיגראדער זאל, אייניקלעך. איך האב נישט מיטגענומען. ער האט עס אפגעשריבן, אבער איך דענק איך האב עס געזען ערשטע מאל, איך האב נישט געגלייבט. גיי ווייז עס פארן מנהל, פארן משגיח, גיי נישט לערנען, זאג תהלים, גיי נישט זאגן תהלים, גיי נאך געלט, גיי נאך געלט, גיי אין מקווה. איז אבער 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 א איד, א איד וואס לעבט פארן אייבערשטן, א איד וואס טראכט פון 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 טון די רצון השם, וואס איז שייך צו זאגן איך טו א נחת רוח פארן אייבערשטן, אמאל מיט גיין נאך געלט, אמאל מיט זאגן א גוט ווארט פאר א איד. האב איך געטראכט די זעלבע זאך, די גמרא פארציילט די מעשה אז חורבן בית המקדש איז געווען אויף אזא סארט אופן צו ווייזן אזוי ווערט די חורבן פון יעדן איד, ביסט דאך א עושר אדער כאפ וואס דו קענסט, אזא זי האט נישט געקענט זיך עולה על הדעת, מוז נישט זיין זי איז געווען א שוטה. פשטות מיינט די גמרא דאס צו זאגן, ווייל אטו בשבתא נתקן מיינט פשטות מיינט די גמרא צו זאגן אז ס'איז געווען אזא שפע פון עשירות אז מ'האט זיך נישט געקענט גלייבן אז א האלבע שעה ארום גייט שוין גארנישט זיין, אפילו דאס אויך נישט, זיך נישט געגלייבט, זיך נישט געגלייבט, און. די מצב איז געווארן ערגער און ערגער און די תוכחה איז מקוים געווארן. איז א מענטש'ס חורבן קומט אויך אזוי. א מענטש זעט, וואס האב איך, איך, איך האב אמאל געגלייבט, איך האב מיך פרייען, איך לערן אפאר הלכות אין משנה ברורה יעדן טאג. איך בין געווען א בחור, איך האב געקענט יעדן פרי מגדים. היינט האט דער אייבערשטער געמאכט ביסטו אדם מיך וועל איך קוקן. אפילו א בחור, ער איז שוין עלטערע בחור, ער האט נישט קיין כח. כאפ אריין וואס דו קענסט, ביים אייבערשטן איז אלעס חשוב, ביים אייבערשטן איז אלעס מיליאנען. קענסט שוין נישט מאכן ביליאנען. אז ווער זאגט אז יענץ איז ביליאנען און דאס איז מיליאנען, אפשר פארקערט, אפשר דאס וואס דאס איז תחת חק, דאס איז די מיליאנען.